Asenge twanyolire ekranyeken ekong'omono ekiera gosiria abantu bana ase family ngendete kiomo cyane sana but musoti uminto gatiga abana atigeta abana bane kuna mwatikire kuiwa babere ngokora bali form 4 omokoti ngokora ale kipse grade 6 no monene akolete catering lakini tabwati asi akora nayo appeal to the national government na county yetu ya Nyamira, the officials abanene ona ngo basabanga akimukonye family abana abanyole stili haki yao ikera ko yandu atebiunga tudindeke mebireye kumaine mutararekana but ngo akire county commissioner ya Nyamira ngambiamon ekiagera arule obochika abana abanyole haki yabo egere masisha maye kogendera titani ongo akira abaminto ngambiamo nabasoire okoboke mebuko yabo mono honorable Duke Masira, honorable Cherusha Momanyi, deputy governor Mr. Gesami amona oyo minto Peter Omwansa ase okonya baru ase family. So acknowledge the abantu batokonyerera ikicheremia migosi na Mr. Muchiemu ase okonya kwa ba family. I appeal to all well wishers from the national government coming down to county levels, wherever you are, please help us as a family to assist these young children. I repeat, 60 96 124. Hiyo ni pay till number. Hiyo ni till number. And whoever wants to talk to me, number ya 07 10 84 60 75. Kwa Stine Momanyi wende mwaka bu mwisi wa Cherusha Momanyi mugi metro Nyamira county. Anje na kira se family nte first case ntumanye ne family na bantu abera mana baro batuka mange na nyo mwisi go tumago cyagaiga mwisi bana tumago cyagaiga actually getora akuru go chesku family na chigero kubateri wetani airende na kero kurigeria no yimta chigiro kwana wani kora no konne sana kotakere go konyo onde kuyansi orumonto manno karangereria kera bantu ba kwa bana somuchi batakere batinde ko ibintu by'abana byasiro byonsipi nyombe icyasira abakora ko no konne sana gorenda ga kyondo kwesiri gwatoma yumuya abana kirane gusabanga oramboro koboko okonye family yamama ku Florence Yongaki nje musubati umwaba cha clean oyobere ka gusira chakyo mito nasira lakini ekiale ngo gusiro kororo akinje nale kobuli abana bachakyo mito batigaire itanganiga akinale koiranira Nyasaye mbiya mono ese gasi agenderete gukora ekogere kero twanyora nga gokonya nkuyo kurwa serikali yetu etwira nasa amasabo kanisa yetu ya Catholic, kanisa yetu ya SDA, kanisa yetu ya PH nechi kanisa chinde tugakora maandamano rituko lichuma tolenjera kogenda bakomuchiori ochakyo minto yo minto makini tugasaba gekogera ntu abwate kende twale gwekonyera Nyasaye uyo twinyorete ekene twarorira okoboko kwa Nyasaye senkei ba minto mbiyamo nasogocha nande mbiyamo no mwachakire kurambura okoboko asaba na abachakyo minto batigaire nonye mbali batoigwete asembeo muna togokwanaiga gaki oyu Nyasaye akune akonya abana bachakyo minto na chakyo minto acha gotenenia gisako kyayo aba minto basire gusira koroko basirire nto tagete okonyo kanne sana goko bain but majorly essentially one of the uncles ya bana aba nange goteba county yetu ya Nyamira ekorana tokoralero before tokoralero national government. This is a young family that has lost a direction. Governor Nyaribo wakwatira na Gesami whereby I am one of the employee. Malinga konyara moko nyuma muroyo anyale kubuguli abana abatigara. Not only Gesami
bensi pi na inde nabo ngwaka mbia mone swali barule egetoro kyabo deputy governor majority leader Duke incoming senator Jere I call him Jeremia Migosi I call him Jere Mugambi Mwansa Anene Mono our women rep Jerusha. We thank you very much for your concern and for your support. Not only those, there are so many tuganiti bato ikange banyare wakonya wana such that nabaru mambi mba chako rangonya weburi wetu watachiete angantwa baiga tubainwe tunyare kuwakonya. So our major appeal is torore na kimura towards my especially from our county Nyamira to my extent which is called torore to korumuchando and nasistiza our commissioner, our security. Mo besa koligerelia mo chiolinga igolengo umotaka gosebuna mwayoroche, then you relent and say this will just go like that. No, we are commissioning a sub-county commissioner Masaba, make commissioner Nyamira at large. We need answers from you, from what happened. Thank you. Sawa. Kenga okwera ono nabande no moichano mone ikeranye ke nabo kengagete keke kamba gondurwa ni mwe ikera mangana ya chete ntate biringo imo kibugo ngo jigo ko nganyana na bana bane bakoye babeire libu no rokete ngaba ali bakoigo chiali ono na tantanete gasinyo gentongo kora ono ngong chane ta abana na tigeirwe abana chintakana una basogete batagwati kende mumanye ta abana baiseke ngakibago tumekangana babwate batagwati kende ngakibago sirwa ngana chirusa namanye ta abana baiseke aba manyete biranga chubya bago tumya byonse ono nale gusaba gaki onye kubwata wanje okuya abaishimi bonsi bigaki mumbwate okoboko eliya abana baye ni waso somolembe gaki enkelia ne enkon ana yosha ko gendo ororo lenga muna basambitu bali na banta bataka basambitu batabuati kende yonsi bona abana bana basogete busa gusa abanyasaye buna bono mukiye mwandu mirachibando bona bagendere kulia muntu mero ne sukali abana bagendere kunyo banyole sabuni bagwesibelia banakolera muroche buna bakolera bona kuna kugusa bakwane mukunekero chikingoro cyabanje baito chikunekegere batokonye keranje nagotire bona yo bona ninje kone konya abana chetingo nyara Bien. Cleofas. Nja samari tango ko semeri kwa Nyamira bibiri bwana engwa ndiye pikipiki stage ya Karoka ngere kana kiningo boli kiroke bwana wa Nyamira county na bano kumisana era nanje na nyore ngane yorona ke tutesi mna Cleofas ngacha igangara le familia ngakwara ne familia ngarwege toro kiana ke nabo ata ke ase group ya WhatsApp ngarigina basani bande babere batatu bakasira ase bari konyara eketari gento kere giaka goita gosiria abantu bane igo ko ni family eye mo igo kunya chimbera chireini eko bako ngwake number 1 ali asa bana babago tekoira na gochi asa babago chikwenu igento giko rukwenyombe yete ekarare kaera nserepi nyomba tekaicho igento kende giaka bere kuna togo kuona iga abana bakonye batagemeta abaibuli bali boni ngamba kale tiki mbaiyo oyo robo ni ngamo murumu ngabo na ndetaranyora ke barua gusaba kuane twale konyora baraya baba kobuli chikura abatokubuli na baro my colleagues mayakurororo ngicha sabaraya barase county government ya Nyamira na Kisii county gaki ase ngenje kira nyeke kere kenene mono karano na alipatio juonya sira maataria eserakali yonsi ipi county nero imugete igakoromiro beri na serakali erebuya no koganikuana no gusaba kuane abara ibonsi ipi bachichamo
barona kitwa bakonye family boniga postmortem niga neirie go cost yange 65000 echie family tanyare kolesi onyendiria nyare kana serikali enje so na negati yanje tokonye ne kende kyo mwe nare ko request na bible bararire omumura nara go binkire ko mona na keiga nare ko ganyo nyendirio ko bwari tukoriri ko bagosine tukoria matanga musani oyo mancherwe aitangorwa na ngoro national government go se kuruna county government bachicheneri rube asenge njobono mungino yo gotire tawo konyara gosomi bachukura babaye bacheneri rube ba omumuro yo tigaire meremo abwatera ororo anse ko support abana bamwe ina nari go support Correct. Tukorega. Montanar community